En esta ocasión voy a leer un cuento de Miguel Ángel Asturias, Leyenda del Volcán. Tiene un epígrafe que dice: hubo en un siglo un día que duró muchos siglos. Sin autor. 6 hombres poblaron la tierra de los árboles. Los 3 que venían en el viento y los 3 que venían en el agua. Aunque no se veían más que 3. 3 estaban escondidos en el río y solo les veían los que venían en el viento cuando bajaban del monte a beber agua. 6 hombres poblaron la tierra de los árboles. Los 3 que venían en el viento correteaban en la libertad de las campiñas sembradas de maravillas. Los 3 que venían en el agua se colgaban de las ramas de los árboles, copiados en el río a morder las frutas o a esperar o a espantar los pájaros, que eran muchos y de todos los colores. Los 3 que venían en el viento despertaban a la tierra, como los pájaros, antes que saliera el sol, y anocheciendo, los 3 que venían en el agua se tendían como los peces en el fondo del río, sobre las hierbas pálidas y elásticas, fingiendo gran fatiga, acostaban a la tierra antes que cayera el sol. Los 3 que venían en el viento, como los pájaros, se alimentaban de frutas. Los 3 que venían en el agua, como los peces, se alimentaban de estrellas. Los 3 que venían en el viento pasaban la noche en los bosques, bajo las hojas que las culebras perdidizas removían a instantes, y en lo alto de las ramas, entre ardillas, pisotes, micos, micoleones, garrobos y mapaches. Y los 3 que venían en el agua, ocultos en la flor de las pozas o en las madrigueras de lagartos que libraban batallas como sueños o anclaban a dormir como piraguas. Y en los árboles que venían en el viento y pasaban en el agua, los 3 que venían en el viento, los 3 que venían en el agua, mitigaban el hambre sin parar los frutos buenos de los malos, porque a los primeros hombres les fue dado comprender que no hay fruto malo. Todos son sangre de la tierra, dulcificada y avinagrada, según el árbol que la tiene. Nido. Vio monte en un ave. Uno de los vientos volvió a ver y sus compañeros le llamaron nido. Monte en un ave era el recuerdo de su madre y su padre. Vestía color de agua llovida que mataron en el mar para ganar la tierra, de pupilas doradas que guardaban al fondo 2 crucecitas negras, olorosas a pescado femenina como dedo meñique. A su muerte ganaron la costa húmeda, surgiendo en el paisaje de la playa, que tenía cierta tonalidad de ensalmo, los chopos dispersos y lejanos, los bosques, las montañas, el río que en el panorama del valle se iba quedando inmóvil, la tierra de los árboles. Avanzaron sin dificultad por aquella naturaleza costeña fina como la luz de los diamantes, hasta la coronilla verde de los cabazos próximos, y al acercarse al río la primera vez, a mitigar la sed, vieron caer 3 hombres al agua. Nido calmó a sus compañeros, extrayó plantas móviles que miraban sus retratos en el río sin poder hablar. Son nuestras máscaras, tras ellas se ocultan nuestras caras. Son nuestros dobles, con ellos nos podemos disfrazar. Son nuestra madre, nuestro padre, monte de un ave que matamos para ganar la tierra, nuestro nahual, nuestro natal. La selva prolongada al mar en tierra firme, aire líquido y aliano, casi bajo las ramas, con transparencias azules en el claroscuro de la superficie y verdes de fruta en lo profundo. Como si se acabara de retirar el mar, se veía el agua hecha luz en cada hoja, en cada bejuque, en cada reptil, en cada flor, en cada insecto. La selva continuaba hacia el volcán henchida, tupida, crecida, crepitante, con estéril fecundidad de víbora, océano de hojas reventando en rocas o anegando en pastos, donde las huellas de los plantigrados dibujaban mariposas y leucocitos al sol. Algo que se quebró en las nubes sacó a 3 hombres de su deslumbramiento. 2 montañas movían los párpados a un paso del río. La que llamaban Cabracán, montaña capacitada para tronchar una selva entre sus brazos y levantar una ciudad sobre sus hombros, escupió saliva de fuego hasta encender la tierra, y la incendió. La que llaman Huracán, montaña de nubes,
subió al volcán a pelear el cráter con las uñas. El cielo repentinamente nublado, detenido el día sin sol, amilanadas las aves que escapaban por cientos de canastos, apenas se oía el grito de los 3 hombres que venían en el viento, indefensos como los árboles sobre la tierra. En las tinieblas huían los monos, quedando de su fuga el eco perdido entre las ramas. Como exhalaciones pasaban los venados. En grandes remolinos se enredaban los coches de monte, torpes con pupilas cenicientas. Huían los coyotes, desnudando los dientes en la sombra al rozarse unos con otros. ¡Qué largo escalofrío! Huían los camaleones, cambiando de colores por el miedo, los cuacines, las iguanas, los tepezcuintles, los conejos, los murciélagos, los sapos, los cangrejos, los cutetes, las taltuzas, los pisotes, los chinchorores, cuya sombra mata. Huían los cantiles, seguidos de las víboras de cascabel que con las culebras silbadoras y las curiadoras dejaban a lo largo de la cordillera la impresión salvaje de una fuga en diligencia. El silbo penetrante uníase al ruido de los cascabeles y al chasquido de las curiadoras que aquí y allá enterraban la cabeza descargando latigazos para abrirse campo. Huían los camaleones, huían las dantas, huían los basiliscos que en este tiempo mataban con la mirada, los jaguares, follajes salpicados de sol, los pumas de pelambre dócil, los lagartos, los topos, las tortugas, los ratones, los zorrillos, los armados, los puercoespines, las moscas, las hormigas. Y a grandes saltos empezaron a huir las piedras, dando contra las ceibas que caían como gallinas muertas, y a todo correr las aguas, llevando en las encías una gran sed blanca, perseguidas por la sangre venenosa de la tierra, lava quemante que borraba las huellas de las patas de los venados, de los conejos, de los pumas, de los jaguares, de los coyotes, las huellas de los peces en el río hirviente, las huellas de las aves en el espacio que alumbraba un polvito de luz quemada, de ceniza de luz, en la visión del mar. Cayeron en las manos de la tierra, mendiga ciega que no sabiendo que eran estrellas, por no quemarse, las apagó. Nido vio desaparecer a sus compañeros, arrebatados por el viento, y a sus dobles en el agua arrebatados por el fuego, a través de maizales que caían del cielo en los relámpagos, y cuando estuvo solo, vivió el símbolo. Dice el símbolo: hubo en un siglo un día que duró muchos siglos, un día que fue todo mediodía, un día de cristal intacto, clarísimo, sin crepúsculo ni aurora. Nido, le dijo el corazón, al final de este camino. Y no continuó porque una golondrina pasó muy cerca para oír lo que decía, y en vano esperó después la voz de su corazón, renaciendo en cambio, a manera de otra voz en su alma, el deseo de andar hacia un país desconocido. Oyó que le llamaban al sinfín de un caminito, pintado en el paisaje como el de un pan de culebra, le llamaba una voz muy honda. Las arenas del camino, al pasar él, convertíanse en alas, y era de ver cómo a sus espaldas se alzaba el cielo un listón blanco, sin dejar huella en la tierra. Anduvo y anduvo. Adelante. Un repiquete circundó los espacios. Las campanas entre las nubes repetían su nombre. Nido, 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 nido. Los árboles se poblaron de nidos, y vio un santo, una azucena y un niño. Santo, flor y niño, la Trinidad les recibía. Y oyó: nido, quiero que me levantes un templo. La voz se deshizo como manojas de rosas sacudidas al viento, y florecieron azucenas en la mano del santo y sonrisas en la boca del niño. Dulce regreso de aquel país lejano en medio de una nube de abalorio. El volcán apagaba sus entrañas. En su interior había llorado a cántaros la tierra lágrimas recogidas en un lago. Y Nido, que era joven, después de un día que duró muchos siglos, volvió viejo, no quedándole tiempo sino para fundar un pueblo de 100 casitas alrededor de un templo. Leyenda del volcán, de Miguel Ángel Asturias.